Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 2 Among Thieves uff Pälzisch. Un ich seh, dass doch do schon jede Menge Sache glitzern. Das sieht no Waffe aus, sieht wohl aus, als könnt ma's jetzt gebrauche. Un ja, hui, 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 jetzt bin ich mal gespannt, was kommt. In dem Heiligtum hier. Hoffentlich gibt's noch einen Weg raus. Drake, yalla scho. Das muss sie sein. Schäfers Expedition. Oh. Der Chintamani-Stein. Splitter devu, oder? Das Harz. Ah, nee, is Harz, okay. Wär zu schä gewese. Oh, der hat en Koppschuss abkriegt. Sieh mal einer an. Die wurden alle erschossen. Das ist die Irmensäule, der Lebensbaum. Das Ahnenerbe. Deutsches Ahnenerbe. Ahnenerbe Verlag. SS-Leute. Mhm. Nazis. Nazi? Nazi? Was wird dann aus dem Mann? Aha. Tenzin. Schäfer war das. Mhm. Schäfer war das. Mare, mare. Ja. Nur so konnte er sie stoppen. Ja, kommt die Bestie wieder. Wir müssen von ihr verschwinden. Sofort. Okay, de Schäfer hat sei eigeni Mannschaft hier umgebrocht. MP40, das nemme mer ach. De Schäfer hat hier sei eigene Leit umgebrocht. Un die waren vom SS-Ahnenerbe. Un die wollten wahrscheinlich den Chintamani-Stein klaue oder sich hole, damit de Adders das Dingens kriegt. Damit er dann natürlich wieder uneingeschränkt herrsche kann. Es is immer besser, wenn Nazis vorkommen, oder? Raus hier. Es is immer etwas dynamischer un hat e bissel mehr von Indiana Jones, wenn Nazis drin vorkommen. Nee, aber die waren ja schon sehr geil uff so Dinger. Muss ma ach dazu sage, diese SS-Ahnenerbe, die waren schon sehr geil uff alles, was artefaktmäßig is un uff alles, was mythisch is un irgendwie zu Macht verhilft. Los geht's. Oh, Mist. So, is wieder das Vieh. Oh, mehrere Viecher. Hallo, mein Freund. Hör uff, mit Finger zu schmeiße, du Mistkerl. Okay. Ja, okay, wo is er dann? Okay, ich halt jetzt mal volle Wumme druff uff das Scheißvieh. Boah, fuck. Es wundert mich, dass der Lauf noch net eigfrore is von dem Ding. Ah, der hat ach was? Okay, der hat ach e Waffe. Mann, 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 jetzt wär mir Granate ganz recht, um ehrlich zu sei. Okay. Ihr wollt spiele, ihr Scheißer? Das könnt ihr hawwe. Boah. Oh, Scheiße. Okay, den ene hab ich vertreibe könne. Boah. Geh weg, du Gorilla. Was immer du sagst, du alter weißer Bergpavian. Scheiße. Mann, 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 jetzt geht's aber richtig ab hier. Die dürfen net zu noh kommen, die Scheißer. Sonst werd's richtig übel. Uah! Hör uff, mein beschter Freund hier anzugreife, du Affekopp. Uah! Apropos Affekopp und so. Boah, Scheiße. Hab ich dem grad in die Eier getrete oder so? Okay. Uah. Hör uff. Hör uff zu maule, du Scheißvieh. Hör uff. Ich sag's dir in Guter. Gehen Sie zur Plattform, okay? Uah. Und dann? Wird alles gut oder was? Wird alles knusper? Uah, geh weg mit deiner Gorilla-Moves. Du. Uah. Scheiße, der macht mich grad richtig platt. Uah. Okay. Das war nochmal der Affe-Rückgratbrecher Deluxe. Komm her. Und dann, wenn ich bei der Plattform bin, was dann? Boah, Mann. Okay, der haut wieder ab. Hoff ich. Was is denn der zwote Scheißtyp? Okay, do is was. Uah, jetzt aber nochmal zack und zack. Die Schnut gschlache. Ah, vielleicht muss ich do damit irgendwas mache. Druff schieße oder so. Alter! Ah nee, ich muss do hoch. Dummkopp. Okay, gege die Viecher kann ich net sonderlich viel ausrichte. Ich muss warte, bis das Ding kummt und dann hoch. Alter! Kannsch du mal e bissel Zeit losse? Elender Scheißtyp. Hallo? Wie viel kannsch dann du eistecke, du Scheißer? Oh Mann. Elender Mistkerl. Au. Okay. Ja, jetzt muss ich do hier. Und dann mal abwarte. Uah. Okay, das war automatisch gemacht. Jetzt sin mer erscht emol außer Reichweite. Aber die können auch gut klettern. Okay, wir haben's geschafft. Nee. Es war jo klar, dass sowas kommt. Lass los, du Scheißer! Alter, volle Wumme auf de Schädel geknallt. Oh Gott. Okay, vielleicht bringt das jetzt endlich mal de Tod für die Viecher. Vielleicht hilft der Tod, dein dummes Geschwätz zu unterbinden. Na also, hoch mit uns. Alles klar? Boah, geil, mit den vier Dracheköpf. Oh nein. Und das Dorf is natürlich geplündert. Besas. Emma. Ach, sei Fra heeßt Emma. Alles klar, der hat e deitschi Fra anscheinend. Oh, Nate. Was ist los? Es ist Lazarevic. Er hat uns gefunden. Emma, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Schäfer hat sie. Kare. Mont Schäfer, Yamduduk. Schäfer. Sie haben den anderen Weg genommen. Okay. Nate, das ist unsere Schuld. Wir waren das. Bleib du hier. Kümmere dich um sie. Na los. So. Jetzt hämmer wieder richtige Waffe. Belagerung, 19. Kapitel. Okay, was hämmer hier? Eine Armbrust. Ja, geil. Mache mer doch eine auf Daryl Dixon hier. Die ranzig AK kann ich verzichte, die hab ich ständig. So. Die Armbrust, die haut ach richtig rei. Die nemm ich weiter hier. Mit dere bin ich glücklich. Noch en Bolze hab ich kriegt. So, was hat er gesagt mit Uruk-hai? Zack. Das schießt ach die Panzerung durch. Das is sehr cool. Okay, schade. Kee Armbrust mehr. Oh, das find ich immer sehr geil, das Sterbegeräusch. So, nochmal. Okay, lade mer nochmal noch. Und holen uns nochmal die Armbrust hier. So. Drecksack. Oh! Oh, noch so en Panzerino. Okay, awwer en Koppschuss, der setzt ach die dann außer Gefecht, wenn ihr Deckel weg is. Okay, kä Armbruscht mehr, schade. Die Armbruscht, des is sehr geil, die Waff, die hätt ich nach wie vor ganz gern. Do is der, ah. Ja, ja, ich weeß, wie ma Granate schmeißt, so is net. Uah. So, da, da. Okay. Do hab ich noch so en Knetkopp. Voll mit der AK erwischt. Okay. So, da, da. Noch einer weg. Ja, der hat sich selber nochmal Granat hiegeschmisse, weil ich en dabei unnerbroche hab. Sehr gut. Eine M4, die nemm ich liebend gern. Okay, jetzt kenne ma wieder nochlade. Do geht's nimmi großartig weiter. AK, auf die alte Scheißdinger kann ich verzichte. Die M4 is doch etwas stärker. Jawohl, Granate nemm ich ach gern. Nö, AK will ich net. Ja, Armbruscht is halt ach schon geil. Ey, hör uff, die Fraa zu... Weeß de Deiwel, was du mit dere Fraa vorhascht, du Arschgeig. So net, net mit mir. Hier werre kä Fraue gschändet, während ich hier bin. So. Do hämmer noch Deckung. Do sin noch welche. Gott, nochmal einer weniger. Na? Also nur die Munition hawwe. Okay, weiter geht's. Ich geh mal zu dem freundliche Mensch hier. Uah, do hat noch einer. Hän die do Flak? Probiere mer's mal zu erwische, das Ding. Sehr gut, das müsst den Typ außer Gefecht gesetzt hawwe. Ja, ja, das is genau so. Wir besprechen unsere Einsatzpläne immer sehr gründlich. Ah, jetzt is so en annere Knecht an die Flak gegange. Uah, du Scheißtyp. Fuck. Okay, ich muss mich erscht mal wieder heile. Okay. Jetzt geht's wieder. Zack. Hier, geb ich. Eisenfaust hab ich kriegt. Als Trophäe aa noch. Eisenfaust. Okay, noch einer weniger. So, dir geb ich. Viel Spaß damit. Die sin awwer aa zu blöd, um die Dinger einfach mal uffzunemme un dann nochmal zu schieße, zurückzuwerfe oder so. Okay, jetzt der Typ. Hi. Elendes Sackgsicht. Gut, jetzt kann ich do uff die schieße. Gut, noch so en Panzertyp. Un glücklicherweise sitz ich ja am Panzerknacker dra. Komm. Komm schon her. Oh. Sehr gut. Okay, jetzt muss ich net mal irgendwie Munition verschwende. Wo sin noch welche? Bei mir sin, glaub ich, kenni mehr. Das sin unser tibetanische Freunde. Ach, do kommt die Unterstützung. Okay. Uah! So weicht ma enere Granat aus, ihr Idiote. So, weiter geht's. Der Hansel is ach weg. Okay, das war's ach hier. Sin do noch welche? Das is einer von unsere Freunde. Ah, Desert. Na, okay, nee. Was doch so? Nein, die MOS will ich net. So. Do is noch einer. Okay, der war blöd genug, do sei Fresse reizuhewe. Ich glaub, do könne ma jetzt eigentlich ach wieder manuell weitermache. Oh, einer von unsere tibetanische Freunde is hier ach gestorbe. Das find ich sehr bedauerlich. Is dann noch so en Arsch hier noch. Okay. Den erwisch ich so net richtig. Jetzt dat, ja. Gut. Okay, weiter nochlade. Mir hän jetzt endlich mal die richtig gute Kaliber hier. Boah, Scheißkerl. Apropos gute Kaliber und so. Den schalt ich lieber zuerscht aus mit seinem Raketewerfer. Okay. Gut. So. Wo is der nächste? Do is noch so en Sackkerl. Das Helmche runnergeballert. Und do kommen noch welche. Ah, wieder so en Typ. Okay, weg hier. Sein beschter Freund hat's leider ach erwischt. Okay. Aber den Panzertyp hab ich ach noch erledigt. Sehr gut. Nee, die MOS will ich gar net. Ich will die M4-Munition. Okay. Also das Gefecht mach ich auf jeden Fall noch fertig. Do mach ich net einfach zwischendrin so en Cut. Ja, ja, Drake, komm schon. Schä, dass du Pälzisch sprichst. Scheiß Typ. Okay. Na gut, dann war's das. Ich find's schä, dass der Pälzisch redt. Drake, komm schon. Okay. Dann hier wohl rei, oder? Und höchstwahrscheinlich Filmsequenz. Ah. Oder Sackgsicht. Uah. Batsch. Okay, Sackgsicht hat's e bissel ufgewirbelt. Aber ich glaub, uns hat's net großartig betroffe, oder? Nee. So, dem hab ich jetzt nochmal schä in de Arsch geschosse. Jeder, der was anderes denkt, pfui, ihr seid widerwärtig. Der hat die Granate dabei gehabt, okay. Dann hier weiter und dasselbe Spiel noch emol, oder? Do nützt ihm sei Panzerung ach nix, wenn sein Berzel ugschützt is. Ah, das sind die nächste Knabe, okay. Viel Spaß damit. Bumm. Und wie weit die fliegen. Do, bis do hinne hie sin se gfloge, das gibt's doch gar net. Net schlecht. Okay, wo sind dann... Ah, do sind dann welche, okay. Ja, ich seh... Nee, doch net. Ich hab dich mit dem Schornstein verwechselt. Na gut, dann kenne mer jetzt aber so weitergehe. So. Granate nemme mer ach liebend gern. Wo seid dann ihr? Wo seid dann ihr? Ach, do is einer. So en Panzertyp. Gott. Wo sind die annere? Ah, do is noch einer. Okay. Kopfschuss. Und unsern Helfer is ach schon tot. Schade. Ah. Okay. Dich krieg ich auf jeden Fall. Euch mach ich ach noch fertig hier. Ja. Und du. So. Ah. 50 Eliminierungen M4. Das hab ich jetzt ach als Trophäe in Kupfer erhalte. So. Uah. Eigentlich hätt's dich zerfetze müsse, mein Freund. Ja, wenn ich jetzt nur noch wüsst, wo lang. Ich glaub aber hier. Zack. Und zack. Oder? Oder sin mer do reikumme? Ich weeß es net. Ich weeß es schon gar nimmi zu sache. Uah. Ja, auch so Action-Moves zu mache, das is mei Ding. So. Ah, Mann. Was is hier noch? Hier is nix mehr, oder? Net, dass ich wüsst. Hier dürft ich alles abgestaubt habe, was es abzustauwe gibt. Oder hat er was geblitzt? Nee, es war nur s AK. Okay. Ah, doch, do hat was geblitzt. Schatzsucher-Neuling hab ich grad ewe ach als Trophäe in Kupfer erhalte. Und was is das do? Antikes Gau. Hihi. Schön, das sieht zwar e bissel aus wie en Troll bei Warcraft, aber sehr cool. Komm her. Wo war dann der? Ach, do is er. Dö. Do is noch e Granat, die ich mal hole kann. Und noch ääni. Und weitere Munition. Das is gut. Okay. Dann hier auf dere Ebene weiter. Do sin ach noch e paar MGs, die ich abjuckse kann, oder? Nee, nur AK. Ich hab gedacht, do hätt ich ach etwas bessere Söldner kriegt. Erwischt. Oh, hier is noch was. Untersuchen. Glockentock-Jack. Ja. Die Bronzezeit hat sowas ach noch als Helm gezählt. Passt schon. Okay. Ja, komm raus. Komm raus, komm raus, wo immer du bist. Ah, do gibt's ach e Leeder. Das wär natürlich äfacher. Zack. Eine Mosshammer. Dann hammere mer mol Moss demit, oder? Nee. Is ja nix mehr do zum Mosshammern. Hier sin nur noch AKs. Desert Kaliber. Ja, das wär ja ach schä, wenn ich jetzt... Na, bleib... Oh Mann, bleib doch mal aus'm Weg. Ach ja, ach ja. Zack. Da is der. Da sin wieder mal italienisch. Irische Söldner mit de rote Hoor. Oh, die hän do was. Viel Spaß. Hat's euch erledigt? Sehr gut. Das is sehr gut. Ah, okay. Kann ich jetzt eh sei losse. Was gibt's hier? Emma! Immer. Emma! Sei Fra, die Emma. Un ja, in junge Johre war die Emma Watson halt ach in den verliebt. Das kann man jo net verübeln, das is jo en toller Typ. Was? Schäfer, wie geht's? Oh, Scheiße. Oh, Mist. Spring! Spring! Apropos, oh Scheiße und so, ne? Okay. Was soll denn jetzt der Panzer? 20, Katz und Maus. Okay, das wird halt en längerer Deel, ihr liebe Leit. Do führt kein Weg dra vorbei. Quatsch. Euch zwee hat's ach erwischt, das is gut. Was wird das? Godzilla, hat er ewe gesagt. Ich hab's genau gehört. Der Ende hat Godzilla gerufe. Okay, jetzt hämmer noch en Panzer als Gegner in der ganz große Klasse. Tenzin, öffne diese Tür! Boah, Scheiße. Rein hier. Boah, Mann, das is gemein, wenn die mit Panzer kommen hier. Wenn ich's als mal wüsst, wo lang. Ah ja, do is er. Da is der. Halt die Schnauze, du Sackgesicht. Du darfst net mal dein Gesicht zeige, so hässlich bist du. Das is wieder der irisch-italienische Söldner. Ja, Mann. So. Manometer. Also hier in dem Spiel schieß ich aber ach ab, was ich kriege kann. Oh, Moment, do war en Schatz. Und zwar ein Jackhorn-Schnitzerei. Ja, das, was ma hier im Dorf findt, is natürlich etwas bescheidenere Kunscht, muss ma dazu sage. Aber dodefür ach glaubwürdig, dass ma so Zeug hier finne könnt. Okay. Hoppala. Also das Dorf is wohl doch größer als gedacht und hat ach mehr Leit als gedacht. Wo jetzt lang? Do is unsern Kumpel. So. Okay. Boah, okay, das Maschinegewehr kann ich jetzt erscht mal knicke. Ja, es geht schon richtig ab hier in dem Spiel, muss ich sage. Boah, irgende Sau hat mich im Visier. Dreck. Knädelideli. Ja, ja, trauert ruhig um mich. Wenn's euch Spaß macht. Ja, dann sieh mich halt, du Arschgeig. Bringt ja eh nix, du stirbst ja eh gleich. Du bist doch Kanonefutter, weescht das net? Ja, wo? Wo schießt denn der Sack? Dreck! Dreck is dort! Ach Mann, scheiße! Wenn ich jetzt erscht mal rausgefunden hab, is ach in Ordnung. Belohnung, 50 Eliminierungen, 92 FS. Hab ich ach als Trophäe in Kupfer gekriegt. Hoppala. Ach, do is der scheiß Panzer, okay. Hoi. Gucke, ob ich das Ding knacke kann oder so. Und das scheint irgendwie gar nix zu bringe. Na gut. Ah, okay, do müsse mer jetzt hoch. Oh, Mann. Do schießt das MG doch locker durch. Mann, okay, do kumme mer schon mol nimmi rüber. Ah, jetzt heeßt's awwer renne. Ja, mir brauche e Panzerfauscht, uff jeden Fall. Do kenne mer das Ding ach knacke. Dann kenne mer das Ding uff jeden Fall ach knacke. Hör uff. Scheiß Typ. Okay. Ah, Mann. Okay, mir sollten hoch. Besser zu denne Type als ins Panzerfeuer gerate. Ich hab es. Du kannst ja doch Deitsch. Und sogar e bissel Pälzisch. Und jawohl. Oh, Mann. Zack. Der is ja ach net kaputt zu kriege hier, der Drake und sein Affekumpel ach net. Sein guter Sherpa-Freund. Nein, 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 nein. Echt mol, nein, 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 nein. Ach Gott im Himmel. Wo bist du? Manometer. Euch hab ich ja gar net mitgekriegt, Jungs. Mann. Ich bin eh so gut wie tot grad. Na gut. Noch emol. Das war jetzt mol e bissel blind in de Gegend rumgeballert, awwer es hat gereicht. Okay. Gut. Weiter geht's. Okay. Gut, der Panzer macht hier Ruhe. Ah, das heißt, ich sollt mich doch e bissel dummle. Und hier lang. Ja, uff. Okay. Boah, der jagt doch alles hinter mir in die Luft. Scheiße. Uah. Wo lang? Wo lang? Hier lang. Hier doch durch, oder? Nee, schade. Ich würd gern in e Haus gehe irgendwie. Na gut, dann muss ich hier wahrscheinlich hochklettern, oder? Oder muss ich do entlang? Ah, okay, ich kann einfach so, oder wie? Oder? Ich kapier's grad net. Ah, nee, do muss ich runner. Okay, kapiert. Glaub ich. Hoff ich. Wo zur Hölle ist der hin? Des kann ich ja net beantworte, Nate. Uah, die sin awwer ach echt Rambos do in dem scheiß Panzer. Okay, das Ding crasht sich jetzt vielleicht selwer, wenn die blöd genug sin, hier runnerzufahre. Ah, warte mer's mol ab, was die draus machen. Also ich glaub echt, do sin net grad die geistig Gsündeste in dem Panzer drin. Uah, Mann! Verdammt, wo warst du? Ja, ich hab's ach natürlich voll verstanne, wo er war. Okay, hier rei. Scheiße! Die knallen schon ihr eigene Leit hier ab. Voll in de Schritt. Komm schon. Emol in die Schnauze reigeschosse und dann war's das. Okay, weiter geht's. Desert? Nee, nee, nee. Du machst lieber so weiter. Hey! Okay. Scheißtype. So Schrotflinte sollt ma halt wirklich net aus der Nähe abkriege. Das is net so gsund, wie sich's ahört. Okay, weiter hoch. Kuckucks. Endlich jemand mit Panzerfauscht. Jetzt kann ich ja mol uff das Scheißding druffschieße. Okay. Okay, der hämmer FAL wieder. Nemm ich doch liebend gern. So, sehr gut. Okay, jetzt brauche mer noch weitere Ladunge für die Panzerfauscht. Scheiße. Nee, nee, nee. Verdammt nochmal. Wie soll ma das jetzt regle? Ach, do sin noch so Knetköpp, okay. Hast du jetzt kapiert? Okay. Na gut. Gott. Der Dappschädel hat nämlich ach e Panzerfauscht. Un uff die bin ich irgendwie geil. So. Scheiße. Lass dich falle. Jetzt gehn ma mol do hoch un holen do nochmol die Panzerfauscht ab. Okay. Dodevor hat's gereicht. Sehr gut. Okay, wie komm ich jetzt do hoch? Okay, ich sollt die M4 nemme, do is e bissel mehr Munition drin. Scheiße. Ich glaab, das war jetzt nur dafür konzipiert, dass ich nur emol agreif. Boah, scheiße. Wo renn ich denn hier lang? Boah, Mann, ich mach's mer awwer echt grad schwer. Ja, er ist getroffen, is gut. Ich tät sage, ich mach an dere Stell jetzt doch en Cut, ihr liewe Leit. Un wir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play Uncharted 2 uff Pälzisch, Among Thieves. Machen's gut, eiern Yankee.